Kiko a pasa, Rose? Nos tin un bon ambiente aki na nan. Esaki ta e dia ku nos ta estrená nos pelikula ku tantu nos a traha duru riba dje, hopi sakrifisio di tempu ku famia, ku trabou, dedikashon, esfuerso. Anto awe nos a saka e kosecha, awe nos a kosechá e fruta. Storia a wòrdu skibí pa Angelo Cruz ku ta e film director di e pelikula, di tambe di Angels Production. Anto e pelikula ta bai over di kontra abuso di mucha, kual mi ta hopi orguyoso i kontento di ta parti di djele, pasobra e mensahe ta algu sigur hopi importante pa komunidat. I si, mi ta kontento, e ta un trayektoria di un aña, ocho luna ongeveer di training, preparashon, anto nos ta hopi kontento ku nos ta kinan awe, por fin, por fin e dia yega ku nos por demostra pueblo nos produkshon. Ami ke papia ku mi abogado. Mi sa di kiko boso ta papiando. Kiko ta e problema? Tin intencion di purba bay Corsou y tambe Hulanda sigur sigur pasobra Hulanda nos tin hopi Arubiano, Curasoleño, Boneriano cu ta hopi hende papia papiamento enanan anto mi ta sigur cu nan ta excited pa wak e película aki tambe. E película ta un ora y 45 minuut ongeveer anto e ta cay den e genre di action thriller anto e ta. E ta hopi bon hinká den otro. Nos ta orguyoso di e produkshon. Nos ta kere den nos lokal, nos ta kere den Aruba, nos ta kere den nos papiamentu, nos nos talentonan. Hopi biaha anos komo Arubiano ta sinti tiki intimidá ku e pais grandinan den aktuashon, den spòrt, den kualkier kos. Anto bra nos a ripará ku pa bo yega leu bo mester tin un forsa di paden. Anto forsa di paden ta inserá pa bo tin konfiansa den bo mes tambe. Konfia ku bo tambe por para ban skouder skouder ku e hendenan internashonal. Anke nos ta na komienso, nos ta nobato, nos ta hasiendo nos bèst. Awor nos ta kuminsá siña, pero nos tin e intenshon di hasi nos bèst i para skouder skouder ku e otro produkshonnan internashonal tambe. Tin intenshon di bai film festival tambe ku nele. Esei si nos ta komunikando ku otro kon nos ta hinke den otro ainda, pero si e intenshon ta ei, si, sigur sigur. E produkshon aki mi ta gradisí Angelo Cruz, e film director, Angels Production, mi ke gradisí Gloria IMAX pa aseptá nos i yuda nos i tambe pueblo di Aruba ku a supòrt nos ku a bin kinan awe ku kumpra rifa for di nos. Tambe mi ke gradisí mi mayornan ku a yuda. Yuda mi hopi, si no ta pa mi mayor lo mi no ta kinan awe, cual mi ke gradisi Ricky cu Aileen cu a yuda yuda mi hopi cu e parti di pelicula aki tambe y tin sina hopi hende pa gradisi mi no sa con con pa sigui. Opa, ta den Maristella bo mester ta, anto bo ke buska auto. Mi a bin klaria tur akusashon falsu kontra mi. Kimberly ta den peliger. Di biban bieu.